Pick one. You want the beef or the chicken? Which one? You want chicken or beef? Girl, mi want oxtail, mi want curry chicken. The beef? You want the beef? Give me the paw if you want the chicken. Backside. You want the beef? Okay. But yuh know, mi a go eat it because mi want mi green card. Yuh know, okay, let's go. Let me put it down first. If I never want thing, I just bite him and just run weh. But a true mi coulda find one likkle dog out a door. Mi go on. Hey, chop bam bam bam. Hey, hey. All right. You ready to pray, right? Yeah, man, pray. Pray that mi nuh bite inna yuh. Yo, hey, God is good. God is great. Let us thank him for our food. By his hand we are fed. Thank you, Lord, for daily bread. Back home, yuh know. Mi haffi send some nice goodies fi him. If I never want thing, yuh see, mi a eat it and done here. Trouble weed. Amen. Max, yuh can ask Richie fi some Jamaica food. Go a restaurant go buy, 'cause mi know mi cook earlier and yuh never like it. Yuh know, ask him, man. Mi know yuh come up and yuh nuh like di food up here. Yeah. Seafood deh. Yeah. A wah unu a do? Seafood. Hey. Are you ready? Yeah. Unu nuh want di food? It's cute. Yuh fi learn. Mi seh tell yuh seh yuh fi learn. Oh, this is cute, so. Yuh fi learn. Seafood, yeah. Yuh fi learn. Nuh broke di glass, yuh know. Mi finger. Let mi eat it fi myself, then. Hey, hey. No, no, unu fi act like unu nuh see it. Act like unu nuh see it, not Gulliver. So if yuh Unu fi act like unu nuh see it. So if yuh, yuh mad to backside. Shoulda take out.